Jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Eits, satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Salam. Damang dainang saluhutna hita ta paradema roha nang pikirata masuk mahita tu tangyang nahohom. Amen. Mari demahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubayan makkaholongi ho, dibayani hutaiti ho mar hite-hite dengan basa, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Saileho jala patubu madihami haporseaon na sitong. Tabay mahaporseaon nami ganupari asa lamtogu. Leho madihami holong ni roha na so marpangasi. Asa holong roha nami diho dohot di dongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami, mabaid lomo ni rohami, say oloi ma pangidoan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
tatangi homa patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono marima ulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dinaono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papi tuhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani de bata iko badiado hatani de bata di rohatta jala iko ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangidugogo mahita mangulahon patik nai ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin. Topotima dosata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudohami di jolom martangiang Tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na godangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhuna, saya sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, sai mulak mahotuau ayau do si paluaho, asangapom ma di debatana di ginjang. Amen. Tabigema hatani debata turpuk epistel di hari mingguon, imasian Matius bidu onom, mamukasian ayat 25 sahatu 34, tajaha marsikat sorin. Alani i do ubain na hudok tuhamuna, unang holsoho kamu hosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari para biton, da umarga hosa sian si panganon, da umangat daging sian para biton. Ise hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saas tagajangna anggotung sian pakol sohon ni rohana. Au mardok tu hamuna garis si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gariso mamake songon bunga-bunga sada. Atong unang mahulsoan rohamuna mardok ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parabiton nami.
Sai jumolo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na dosude akka odeng tuhamuna. Songonima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tidakoma hapor siautai songon na hina tidakon ni dongata sa hapor siaon disadok portibion rapma hitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai imanan tubuhon ni si Maria na gabi-gabian siatod di porbadia adorang sohabuguan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do di hasasan ni dosa do di hatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na soras suda. Amen.
tabigi kor ama.
Dungi calo situa Firman Simarmata dohot keluarga. Dungi amang calo situa Moses Apesiaturi dohot keluarga. Perjolmu pinasahama tu anang inang situa Boru Sinaga Kota Daud Diri. Shalom. Horas madihita saluhutna manginang. Mulyate maditu hata, mulyate manang di para saurata di bagasa tikyon. Songot titing tanakin, hupatadah kami madiri nami, ya hami, nyonya jetobing situa ope boru sinaga, sadama di basa-basa hotuhat di hamidak danak boru, molo sasada ope berekam mamang jongjong dison, alana marmanda-manda doa mata di Pulau Borneo. Jadi mangido hami amanginang, gomos buat kamu hami di bagasatang yang muna. Asa margogo hami mangulahon tohonan nami di nama kobasi di tonga-tonga ni huriata mauliate. Horas shalom, horas di tasalutna, mulate tutur bata, hita boy marbungu sadarion, au Moses Siaturi, rabdohot boruni rajai, boru simanjuntak, ror jolo lao menuruhkan diri sebagai calon situa, mohon bimbingan amang inang, semoga kami bisa melakukan yang terbaik untuk pelayan kami dan bisa menjadi berkat untuk sesama. Melihat gudang. Shalom. Horas amang inang suang songoni sudi ruas ni huriata. Jonjok kami di sana manginang neng patad do diri nami majo ya au margoar Firman Simarmata nawalap ima boru ni rajai boru sipahutar sada dope di basa-basa tua di hami boru ya hami berdomisili di daerah Giwangan masuk mahami wilayah tengah. Jadi mangidotangnya kami amanginang Tuhamu saluhna gomos buat kamu hami tutang yang muna asaboy hami mengula di huriaton di bagasan lasni roha songoni mahira-hira prastadasya kami merdongam mauliate horas ma Songoni mah pedada diri sian situa do cal situa nang makobasi di wilayah tengah. Horas mita salukna. Kur wilayah barat.
Dameni debata na sumurung siang saluhut na roha. Imana mengeramoti hati-hati doa pikiranmu Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita. Akama kainang anon mulak kita sipul permingguanon tapaluas majoro satokin akaina kota na posebulung patu begehon puji-puji nasida laho mengido dukungan dana Tuhamu akan atuana Tuhamu akan atorasna ya nakota do nako sebulungon ya nakota di bagasan Kristus ala dongro sipatu kau nasida tujulono tadukung makama tadukung makaina mangelek mak nako sebulung ta Tuhamu saluhutna tabukama turpuk jamita di parmingguan sadarion natar surat siang sada Musa 20 sada ayat 20 tu 20 sada Kejadian 21 ayat 8 sampai 21 di dogma di hatabata somonon tar surat. Jadi dung lambalga poso-posoi jala siram susu marharwang bolon ma si Abraham di hari nasiram susui si Isa dumui say di ida si Sarah ma anakna anak ni si Hagar boru misiri na tinubuhon na di si Abraham mangarehei jadi di dogma tu si Abraham babali mahatobanon rabdohot anak nai aidan manean anak ni hatobanon rabdohot si Ishak anak ki alai sogos itu tudo rohani si Abraham dihatai alani anak nai alai ninna di batama tu si Abraham unang sogoroham taringot tu dakdanaki dongot taringot tu hatobanmu tangihon masude nanidokni suara ni si Sarah tuho aymar hite si Ishak do targuar diho pinompar anak di hatoban mipe bahenok kudo gabe bangso ala pinoparmu ibana jadi di pasugot si Abraham manogot nai hehe dibuat sabu-sabu dotai satabu-tabu dilehon itu si Hagar di pasadapon tua barana dugi di palau ibana rabdo danaki dilau ibana hapelilu do di halomonan BRC jadi dung sudah taek sian tabu-tabui di papeak madak danaki tuturuni rabba met dungi di paholang ibana lau hudul arga sa senior siani ainin nado dan tarpai daidau dak danaki lau mate jadi saya hudul ibana todong siani tibangian suara najala tumatangis jadi ditangion di batama suara ni dak danaki jauh suruh di bata sebeno kijang di si Hagar di nama mandok ibana ahadiho ale Hagar una pemabian ainu nga ditangion di bata suara dak danaki sian hapeahan nai hehe mah pahehe mah dak danaki jada tuku ibana do tanganmu ay behonok kudo ibana gabe bangso na bolon dungi di patongbor de batama mata ni si Hagar gabe di idama sadamual jadi lahu ibana manggohi tabu-tabu do ay jala di painung dak danaki dungi di tupak de batama dak danaki magodang laos maringan ibana di halongonan di ulama parsioron jadi dinna ibana di halongonan jadi maringan ibadah di halongonan parang gabe dibuat inanaima sadaburu misir bahen jolmana ima sehati turku kurin itu hatta dua do anak ni si Abraham
nasiakangan ima si Ismail alai tubuh sian hadobani si Abraham nama keluar si Hagar si dua si Ishak tubuh ma sian si Sarah. Jadi dua anak si Abraham tapi itu ma terpukul. Ada tiga poin na boy si jami tahun tu kita kama kainan na pagjolo. Bere kita ma pangalahoni si Ismail tu si Isa. Imana kingan di ayat sia. Di ayat sia bagian parpudi mangarehei do si Ismail tu si Isa. Ngata ko tunuain pangatusyo ni mga rehei meledek, membuli, menghina, berbuat kasar, mencemooh, mengejek. Ido ubahet gabe jutma rohani si Sarah martida si Ismail. Istina sujud rohani oma sada oma mamerek dakdanakna direhi-rehi donganna. Pasti ada kemarahan, pasti ada kebencian, pasti kesal. Alai konmanat mahita memerek tupukona kama kainang sia dia do boy si Ismail mangarehei si Isa sia dia do sifatna turun sia omak na imasi Hagar. Mau bukti buka hamuma sada Musa 10 onom ayat 4 ayat 5 Kejadian 16 ayat 4 dan ayat 5 tarsurat odisi gede pisma matana merdida au nina si Saraima tu si Hagar. Ternyata si Hagar pun pernah mengarehei si Sarah. Itu makanya tidak heran ada peribahasa mengatakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, tidak jauh dari pohonnya. Perilaku seorang anak biasanya tidak jauh berbeda dari orang tuanya. Aka amang akainang manat mahita marpangalahu tua kadaktana. Unang sol-solihamu pangalahu nidakdana sinuengon. Atik nasihat kamu do meniru. Dan kita unang gak bilang muruk kamu tuh kayak nakonmu mau makatai ibadah dan suman pangalahona pedang suman atik nahamu do ditiru akama kayak. Jadi koreksi dulu kita sebagai orang tua, mari jangan-jangan saya yang memberikan contoh tidak baik kepada anak saya dari perilaku saya, dari ucapan saya. Jadi mari kita koreksi dulu. Ternyata terbukti si Ismail bisa seperti itu karena dia meniru mamanya si Hagar. Diperkirakan si Ismail di sini berumur 17 tahun. Beda 14 tahun dari si Ishak. Si Ishak diperkirakan umur 3 tahun. Artinya si Ismail sudah bisa merekam apapun yang diperbuat oleh orang tuanya. Alanya kamang kenang poin dapat coloon tak baik mana denggan gade tiru mana denggan ma aurat dohot hamu tu akka generasi muda sinuengong. Napa duahon buasa dioloi di bata pangidoan ni si Sarah. Ido nak ingatkan data surat di ayat 12 tangi honmak naridok ni si Sarah nagade takut istri do si Abraham dah bukan. Pertanyaannya, mengapa Allah mengiyakan, menyetujui tindakan si Sarah yang mengusir si Hagar dan Ismail? Akamang akain
kainan, ini kita harus lihat bingkai keselamatan yang telah Tuhan rancang. Jangan melihat dari sudut pandang yang lain. Kejam betul si Sarah, jangan lihat dari situ. Ini adalah bingkai keselamatan yang telah Tuhan rancang. Sudah sejak lama Tuhan mengatakan, sian si Ishak do, sian anak ni si Sarah do, anon akapinoparmu, ngaleleng tibu, di badohan debata tu si Abraham, sian si Sarai ma anon gawe anakmu manean, torok anon pinoparmu. Ino terwujud ma di ayat 12 on. Aladi molo pe dioloi debata pangiduan di si Sarah asa di palao si Hagar do anak nasi Ismail bere kita makama kainan nak akan dinamin aku sebelum remaja nomor minggu di Arianon bere kita mah. Ternyata dari sini kita melihat Allah bisa memakai siapa saja untuk menegur kita. Dipakai debatama si Sarah menegur si Abraham. Asa unang lupa si Abraham tu janji di debata ikon sian si Ishak do pinoparmu dan sian na asin ditegur itu Abraham. Alani molo dong pena menegur hamu akamanang unang itor kamu atik na suruh di debata do ibadah gede ditegur au manang hatanak macet tajam atik na disuruh debata do ibadah mamicang au mamicang ala au nga dao besian debata. Jadi jangan langsung tersinggung, jangan langsung reaktif. Unang itok muruk kama kenan molong adong na menegor kamu atik na disuruh debata do ibadah asal nang gabilang dao au sian dalani Tuhan. Koreksi dirilah dulu. Dugi na mangihot poin na patuluhon borhat matutu si Hagar do si Ismail didok nakingan di ayat 14 tu halongonan hapelilu muse di halongonan ini on bata-bata doon sudah jatuh tertimpa tangga, pergi ke padang gurun, tidak ada GPS, tidak ada Google Map, nyasar mahalaki, liluma, lao tu halongonan nakamanginan, dan lao tu inganan nama cesonang daun, tu halongonan do, di botoh hamudo halongonan kan padang gurun, gak ada di situ rumah, hanya gurun pasir, gersang. Matahari pun mungkin 40 derajat. Porsukdo naniai ni si Hagar do anak nasi Ismaili porsuk menderita dia itu. Akamang kainan olo somoni situasi ni si Hagar do si Ismail somon situasi na ta'alamin wae. Terkadang dalam hidup ini kita juga bisa keluar dari zona nyaman. Hagar dan Ismail yang tadinya enak-enak di rumah mereka, tapi harus keluar dari zona aman. Dimungkinkan dalam hidup ini kita diizinkan Tuhan masuk dalam zona yang tidak aman dan tidak nyaman. Isi hamun wae ngakama kenang makilalakon au amang di zona yang tidak nyaman wae, di halongonan ni haporsuon, di halongonan ni parsahiton, di halongonan ni parukilon on majabita tuhamu. Isi hamun wae merasa mangulun wae di halongonan tempat yang tidak nyaman on manuen jabita tuhamu. Molo pe di paluas debata aurak dohot hamu disadapati kian mangulu di halongonan naso tagui
naso denggading bere kita maka enak di boto de batado sedia godang ma persediaan air nih si Hagar dan si Ismail. Allah tahu itu berapa banyak makanan yang dipersiapkan, berapa liter air yang dipersiapkan, Allah tahu. Tapi pertanyaan secara teologis, mengapa Tuhan tidak segera menolong ketika air itu hampir habis? Mengapa Tuhan tidak segera menolong? Oh, hampir habis airnya si Hagar, ku tolonglah. Mengapa tidak segera mungkin Tuhan menolong? Kan bertanya kita kan secara teologis, mengapa harus sampai habis itu air, cadangan dan makanan yang dibawa Hagar dan Ismail? Ini menarik untuk ini. Mengapa Tuhan mengizinkan sampai betul-betul habis? Bahkan dikatakan Lokma mati si Ismaili. Kan itu kan? On masih Ismail dibayar di sana. Si Hagar agak daun-daun pas sama lo. Lokma mati karena gak tega dia, gak ada lagi air, sudah habis. Mati mana? Mati mau. Tahu lemak? Akama kainan on ma alusna. Kalau Tuhan mengizinkan kehidupan saya dan kehidupan kita sampai titik yang paling rendah, mungkin habis-habisan hamu memulai kasih lawan akan namar bisnis, habis modal pemasukan pesuadong, habis-habisan na berobat, nakot aka arta, aka sinamot, asalan malum, habilang malum, nagtapa masahit, habis-habisan na sekolah nak nanaton, haru menabung pedang adombe, habis-habisan hita, soal si Hagar naking, nggak habis pedang adombe, satu titik air pun nggak ada lagi. Di si mana yang didok di bapak, tu si Hagar, tu hamu, nang tuau, bahwa di batado, nang ngurupi hita. Itu dia. Kalaupun Tuhan mengizinkan sampai kita berada titik paling rendah, habis-habisan, gak ada lagi uang, gak ada lagi stok makanan. Di situ Tuhan mau menunjukkan kuasanya. Siapakah Dia yang memelihara kehidupan kita? Indo ubani toroma suruh-suruh ini dibata. Olma poin pau paton. Udah bukan poin kan? Saudara paham udah? Roma suruh-suruh ini dibata. Hagar unang saya tangis toh. Alamak mengganggu si Hagar. Bereng mak, dugi bereng kita mak di ayat di patonggor di ayat 10 sia di patonggor debatama parnidaan di si Hagar. Adong dosa moni sada uduk maju opung saya dulu disukun mah opuna mana kacamata opung kau lihatnya opung mau baca buku dulu, mau baca Alkitab dulu. Tadi di sini aku simpan mana kacamata opung saya digudahi pas dia kalau mereka dia ke meja hati dari sono cari dulu mana kacamata opung mau baca Alkitab opung ini opung di sini yang kau bikin kacamatamu. Sampai di sono kan, saya dulu mai bala. Atik nasomon itu aurat do kamu kamakenan. Ala itu emosi kita, itu muruk kita, itu pedek dikirata dan taida be akapasu-pasu di Tuhan nang di pasatu hita. Ido si Hagar, hape jenek do sumuri. Cinekian hape dang diida si Hagar sumuri alania ala dibereng si Hagar ma ubaga no parikulo Tuhan mate
Ima pikiran isi Hagar. Mate na mahami Tuhan. Mate na mahami. Hape di sini sumuri. Alania kama kainan. Pagi lo matutuhan. Asa di patonggor debatama parnidaata nang panidaan ni patodion. Amin. Atik dari sini lo pas di Tuhan conok tuho. Bila bumi sojo, tenang jolo, tenang dulu, berdoa dulu, pasrahkan dulu sama Tuhan, minta sama Tuhan, buka Tuhan mataku biar aku lihat berkatmu itu. Paling paham, kejam kan? Nggak 10 menit, sama Muhammad sabar. Tiga penafsir madok buasa di pasu-pasu di bata si Ismail alus tahulan sadar ala si Ismail anaknya si Abraham titik domu tutup pikta sadarion saluhuddo diramoti di bata ido ubahe nakama kainan molo si Ismail hobar tua penafsir didokmai Ismail menerima berkat providensial. Ismail menerima berkat pemeliharaan Tuhan. Ala janji di Tuhan pe tu si Abraham ala pinopar mudo si Ismailon dohok kupas-kupas ima nama sa diturpukon torok ma pinoparni si Ismail akama kainan unang taripu. Jangan ada pikiran kita hanya orang Kristen lah yang dapat hujan, hanya orang Kristen lah yang dapat panas, hanya orang Kristen lah yang dapat oksigen. Oh tidak, semua manusia di dunia ini mendapat oksigen yang sama. Semua manusia di dunia ini mendapat matahari yang sama, mendapat hujan yang sama. Mana AHP Ugamona, mana somon dia pe margana, suku bangsa dia pe, somon dia pe ekonomina, nabogos namora, nagale nabogo, dakdanak akan nabatuan, dosdo, risdo di pasu-pasu Tuhan. Karena Allah tidak melihat siapa dia. Itu makanya Allah kita itu tidak diskriminatif di hadapan Tuhan. Kita itu sama. Alani dos sudah pas di Tuhan. Holong do Tuhan ta itu sudah coba. Ido ubah di dogma di Yohanes 10:10 karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Dan tidak karena begitu besar kasih Allah hanya kepada orang Kristen. Dunia ini sudah do dihaholongi di bata kama kena sudah. Dan idau di bata marga do. Omar do tasik do atau pas madau. Sudah marga, sudah bangso, dos do. Itu makanya lagu sekolah minggu. Yesus cinta semua anak yang di dunia. Atau ahama bedana. Jangan sampai di situ. Jangan hanya sampai si Ismail. Tidak. Harus ada kelanjutan. Atau ahama bedana. Pasu-pasu ni Tuhan tu Ismail. Dohot pasu-pasu ni Tuhan tu si Isa. Molo debatang mengaramoti si Ismail. Lampu si Isa mah. Idok tu akan penafsir madok. Isa menerima berkat covenantal blessing. Si Ishak menerima berkat perjanjian.
Dan kolan Hamorauni di jalo si Ishak dan Alesian keturunan si Abraham, si Ishak, si Jacob manon terus batu pada nai baru Roma Tuhan Yesus Kristus. Atau ahama bedana akan porsia itu Tuhan Yesus, dohot akan porsia itu Tuhan Yesus molo rap majalo oksigen hita molo rap tajalo mata nyari molo rap tajalo air hujan. Apa bedana kama kenang? Odo perbedaanna. Halak na porsia tu Yesus, majalo haluau. Baik. Amin. Ido perbedaanna. Halak na majalo, halak na majakon, halak na porsia tu Tuhan Yesus. Dijalo iba nama haluau ni. Alani roh Tuhan Yesus seperti dion. Tu sudah jelma do. Alai dan sudah jelma majako Tuhan Yesus. Ido ubah disuruh ma'aurak dohot kamu asa tabarita amma haluau ni tuhata. Itulah keistimewaannya. Rap di pasu di bata Ismail, rap di pasu di bata Portibion. Ale adong do hasurungan tu si Ishak, adong do hasurungan tua kena porsia di gor di Yesus haluaun naung adong dihamu nang diau. Amin. Martanya mahita mau lihat tema diho ali Tuhan Yesus ala naung marsaringar hatam di tonga-tonga ni permingguan nami songon pengalaman hidup ni si Hagar nang si Ismail di halongonan ditupakko di pasu-pasuho di patonggorho si malolong ni si Hagar di idama pasu-pasu nasiakoi songoni mahami ale Tuhan patonggorma parnidaan ni partodion nami asa hudai hami huidahami hujakok kami asini roham na jonoki jonok doho tuhami akan namaju akan namangalualu akan namangidohon ay ido janjimi Tuhan tuhami akayana konmon ida tatap masude ruasmon namar minggu di Arianon pasu-pasu sudea karos ni huriam manang di dia nasida mengeula kapacamotan pargogoi molotumpe adong paru kilon na Tuhan ubal gadoho sian saluhut paru kilon na siday tu akan namar sahit lehon mahamalumon pos rohanami malumma sehat akan namar sahit sehat nang akan naman jaga akan namar ulang tahun padongan saripeo nang hatu tubuh di bagasa mingguon sehoma Tuhan mamasu-masu akan nang manupahi huriam marhite hamulateon manang aka perpuluhan tonga-tonga di pembangunan di gereja pasu-pasu sude ruasmon mulia tema nunga bergabung dua calon situa dohot sahalak calon sahalak situa na pinilitmu sian tonga-tonga di wilayah tengah GB Parhobas di HKBP Yogyakarta ramotima aka amanami calo situa rapo keluarga nang inang sintua pasu-pasu nasida rap dohot aka keluargana hahi pasoni hadameoni sahatma di tonga-tonga di keluargana gok doa ka ulaon domu tutik ting na hubege hami nakingan di partangyangan wilayah dia ka kategorial pasu-pasu ma Tuhan saluhut aka ulaun di tonga-tonga ni huriam bahen sangap madiguarmu atong ramoti ma nang luat nami Yogyakarta nang negara nami mion nang Portibion dongani mahami tong mulak kami siang parmingguanon atong sahatiho ma Tuhan tangyang elek-elek pangedoan nami marite Yesus saya mertangiang amin ita marede dohot tapasahat mapilian Sai kau diriku ale
tatangnya kon ma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami ni badua gijang. Odo haroroni saluhut silon lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti atau asahu para siya kami pelianon patibulho na rajaonmu. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Budul mahita setokin aka manginang pinasahat ma tujolo aka angginami naposubulung laho patu begehon ede puji-pujian sebagai bentuk permohonan dukungan dana dalam kegiatan naposubulung. Silakan maju ke depan. Iya ada, ada.